Aji moikhan Wakching te jai ase de, Wakching town te. Youth Convention, Konyak Baptist Poumai Dog Pangchim Youth Convention. Wakching Town Church takhan pra host kurina ase. To tate jai ase. Rasta khan bi eman tu bhal nai hoile bi pani gira nai koile tu bhal hobo. To sai thakibi rasta te ki ki ase sob dikhai dibo aru etu Wakching town tak punchi kena moi dikhai dibo. Sai thakibi. Highway khundi kena rasta bi eman bhal nai. Kali porsu tu khatam hoise koile tu bhal hoi jabo. Member kat ke ab chok chok ya chok. Live aru. Etia moikhan Mon town aru etu Lengniu Majo laga etu nodi pahunchi na ase. Etu notun bosti Lengniu pahunchi na ase. Moikhan age te kun bi jai na, moikhan first ase de, etu bike te jai khan bi moikhan ase. Etu Longkai, Longkai punchi de, Longkai laga junction ase. Tahan cha sa banai kena moikhan ke rukhi na ase. Etu Tanhai ase de, Tanhai bosti punchise etia. KBBB ministry. Nyo ro Wanching da nyo ka ye yang a. Wakching ye yang a. Wakching da be no. Ite moikhan Wakching town punchi, reception gate ite punchi de. Ite yate para ghor ghor te bhag kuri lo. Ite moikhan rukhi bole ghor te ite punchi de. Itu ase ghor te. Jaga toh eman bhal ase sabi. Ghor tu etu ase de. Tinta ghor ase. Wakching village. Jaga eman bhal ase de. Etu Aboi bi dikhi ase. Siyong, Chingtang. Toh eman ase de, aro update kuri thakibo.